Kua mate te kaitākaro o mua o te kapa Ōpango Māori a George Kōpū. I tākaro ia mā ngā Māori i te tau 1954 ki te 1961. I tēnei wā nei kei te marae o Ringatahi i Hātepe a Kōpū e tīraha mai ana, arā, kei te taha o te moana o Taupō-nui-ā-Tia. Me whakawhiti atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean kei Taupō e tatari mai ana. Te Ōkiwa. Āe rā Scotty, kei konei ahau kei Waitahanui, tōna rima meneti te tawhiti atu i te marae e tīraha nei te kaitākaro Ōpango Māori o mua a George Kōpū o Te Whānau-a-Apanui me Te Whakatōhea. Nā, nō te pō, nō te pō o te Tūrei mate ai a Kōpū I mua tata i te whakahau a te kāwanatanga ka mana te kuhunga o ngā rohenga ki te taumata ōhiti tuarua. Nā konā i mate ai a Te Ringa Tahi Marae ki te panoni i ngā whakanekeneke mō tōna ūhunga. He toki tākaro, he ringa raupā, he whare whakaiti, kua horo. He was forever on the sideline with us. His expectations of us and the mokos was do the best we can. He tangata pukumahi, koina, koina te, te momo i a ia, he, um, ringa raupā, ā, nāna ētahi o ngā mahi o te kāinga nei hei hāpai. Nō mua tonu i te whakahau a te Pirimia i te pō tū riro ai a George Kerei Kōpū, ā, nā tērā i hohoro tonu a Ngāti Te Rangiita ki te whītiki whakatika. Nō te wā i mate ai a, um, Uncle George, ka he nui ngā hui ki te whiriwhiri me pēhea e tukuna ai ia ki tua o te ārai i roto i ngā tikanga Māori me te mau tonu ki ngā tikanga haumaru. Tōna tikanga ka takoto noa a Kōpū ki konei mō te pō kotahi. Kātahi ka hikipapa ki tōna ūkaipō i Maraenui i Te Whānau-ā-Apanui, engari auare ake. Ka whakaeke mai te whānau pani, ka anō nei he mirumiru kotahi mātou mai taua wā. E whitu tau a ia e tākaro ana mō te kapa Ōpango Māori mai i te tau 54 ki te 61. He maharatanga e kore e warewaretia e ōna hoa tākaro. Pretty vicious sort of tackler. I don't know about low tackling but Wow! He crush, crush you, you know, so you had to be careful uh, with running around in front of George. So, uh, no, he was an awesome footballer. Engari atu i ōna pukenga whutupōro he tangata pukumahi hoki. He pānga nui tōna ki te whakatū i te papakāinga nei o Te Ringatahi Marae ki Te Hātepe. His mahi here has never been about him, it has been about my grandparents, the whānau, their legacy, their legacy to him, to us. 89 tau te pakeke o Kōpū ka ngaro nei, ā, mahue mai ana tana pouaru me ana tamariki tokowhā. Ahakoa he tangata iti te kupu, Ka waiatatia tonutia ana mahi whakamīharo, haere ake nei. Te Okiwe e takatū ana te whānau mō te tūpono ka eke te rohe o Taupō ki te taumata tuatoru, tuawhā rānei a te pō nei. Scotty hei tā te whānau e i tāna a Te Rangiita hapū mō te whakahau a te kāwanatanga mēnā rānei ka kuhu atu tātou ki te taumata ōhiti tuatoru, tuawhā rānei, ā, nā konā he tatari noa tā rātou mahi. Ka mutu hei te 11 o ngā hāora o te ata o āpōpō ka takina ngā karakia whakamutunga a tōna hāhi a Te Hāhi Ringatū, ā, i mua i te tukutanga ōna ā, ki te whakauenukutanga o ōna mātua tīpuna ki te urupā o Karangawairua i te whaitua o Taupō-nui-ā-Tia. Scotty. Ka rawe Te Okiwa e mihi atu ana ki a koe i ēnā whakamārama. Te Okiwa McLean e te iwi i Waitahanui i te taha o te moana o Taupō-nui-ā-Tia.